Finalmente, los tengo a todos aquí reunidos para compartirles una historia que muy pocos conocen. Una historia sobre el árbol más famoso de la ciudad de Querétaro. El árbol de la amistad. Lo encuentran aquí, a su izquierda. Todo empezó allá por el lejano 1923, cuando un fraile de nombre Francisco, oriundo de esta ciudad, se aventuró en un viaje al norte del estado de Querétaro rumbo a la Sierra Gorda. Allí, en las altas montañas, en una zona casi inaccesible, descubrió un hermoso bosque de imponentes y altos árboles que lo dejaron maravillado. Él no lo sabía en ese entonces. Se trataba de araucarias, árboles gigantes que vieron pasar a los últimos dinosaurios hace más de 150 millones de años. Fray Francisco quedó tan asombrado por la majestuosidad de esos árboles que decidió recolectar varias semillas para llevarlas de vuelta a su querido Querétaro y plantar un bosque entero. Nuestro valiente fraile partió de vuelta a Querétaro en una carreta tirada por 2 mulas. Era el mes de mayo y las primeras tormentas de la temporada aparecieron. El fraile se resguardó en una de las cavernas del río Escanela, pero la creciente del río desbordó arrastrando a nuestro fraile con todas sus pertenencias. Lo perdió todo. Apenas logró rescatar una sola de las semillas del árbol misterioso que había guardado cuidadosamente en un bolsillo junto a su corazón. Sin posesiones, pero feliz de encontrarse a salvo, siguió su camino por la Sierra Gorda, cuando de repente, tras pasar junto a la cascada del Chubejé, apareció un enorme puma que gruñía y le cortaba el camino. El puma, asustado, hirió al fraile, y podría haber sido mucho peor si un joven de los indios Pame no hubiera intervenido y espantado al animal. El joven Pame, de nombre Mau, se encontraba solo y perdido, tras haber tenido que dejar su hogar en el gran territorio chichimeca. Cuidó del fraile durante semanas, comunicándose por señas. Finalmente, el fraile se recuperó y como recompensa por su ayuda y generosidad, le entregó a Mau su más preciada posesión, la semilla, aquella que guardaba junto a su corazón. Juntos se encaminaron de regreso hacia la misión de Santiago de Jalpan, donde el fraile terminó de recuperarse, mientras que Mau fue acogido con amor en la comunidad y aprendió el oficio de carpintero. Pasados los meses, el fraile regresó a su convento en la ciudad de Querétaro, acompañado del joven Pame. Una vez que llegaron, Mau, en agradecimiento a los frailes, quienes le habían recibido como a uno más, decidió regresarle la semilla a Fray Francisco, ya que sabía la importancia que tenía para él. Así, el día de Navidad de 1923, juntos, plantaron la semilla en el huerto del convento, como símbolo de la amistad entre el fraile y el joven Mau. Con el tiempo, aquella modesta semilla, traída desde la Sierra Gorda,
se transformó en el gran árbol que ven ustedes hoy a su izquierda. Ya en el año 1977 lo nombraron oficialmente Árbol de la Amistad, convirtiéndose en un símbolo de unión y felicidad en nuestra ciudad, que nos recuerda la importancia de los valores y cuidar nuestros lazos con los demás, especialmente en Navidad. Así que, amigos míos, esta es la gran enseñanza que nos deja esta leyenda.